Ayan guys, sa vlog ko kanang nagkuha na kong mama. Wait lang guys, kay murag dili jud ko ganahan sa paminaw na ako karon. Ayaw gling dala guys. Kamit lang mo below kung kuan. Kung nag-hard work, si mama na ko. Dili ko dili manila. Dili ko sa MX tungod kay tunay na Ito, dako rin niingon. gawang Pinoy. Rice. Kaya love ko ang MX3. Thank you, Kapahinga ta. Dili ko dili. Kapahinga tayo sa